Allora, per questo non mi posso passare da passare Gennaro, non devi dimenticare quel secchio, la terra Eh? Non devi dimenticare quel secchio Passa mai, non ti hai fatto la capa, Gennaro Come mai ti hai fatto la capa? Non mi hai fatto la capa Che fai? Non mi hai fatto la capa Non mi hai fatto la capa Non io l'ho ancora Che fai una 1997? Iionia, Iiima Iiiia Gennaro, perchè tiene una ricotta guys? Allora come? Mi piace questo? Oh no I mei Ehpa fai fai